Reis yn ôl i chi, dyn ni'n cloi'r rhaglen heddiw yma. Nôl yn y gegin efo Elwen, dyn ni eisoes di cael asennau cig eidion ac yn nhw'n hyfryd chwarae teg, maen nhw'n tu blaen yma. A dyn ni cael pwdin oren fel petai i orffen. Ydyn. Wel, i fi, dwi'n gwybod chi'n cytuno, dim yn nadolig heb yr pwdin, heb yr oren ma, nac di'r oren. Dwi'n fath bod chi'n gwneud bod yn ofalus i ti geirio. Sy'n wedi... Ia'n hollol. A felly, be o'n i feddwl di wneud? Sy'n ni'n creu rhyw bwdin moethus, ond mor hawdd i bobl gallu wneud. A be dwi wedi wneud i ddechrau, yn y sosban, o gynnau hanner peint o hufen dwbl. A o'n i jyst i dod o fo i ferwi, a dwi wedyn wedi rhoi un o'r rhain cyfan i fewn. Neu fedrwch chi, sa'ch chi eisiau cadw rhyw ambell dafell i weini. Neu byta, oedd o'n i'n meddwl byta Mae gynnau un neu ddau, ia, mae'n o'r reit. O gynnau ddau ohonyn nhw fan hyn heddiw. Celwydd, mi eisiau neidio dan y bwrdd yna ac mynd un bach am... Do, fel o'ch chi'n sôn, dwi ddim yn ddolig heb yr chocolate yma, yr oren, yn sanedolig. Na, yn hollol. A wedyn, be dwi wedi wneud, o hwnna di dod i fyny i'r berwi, o dos i'r orenau gyd i fewn, a dwi wedi reid 150 gram o chocolate tywyll i fewn hefyd. A wedyn be welwch chi sy'n digwydd ydy, mae o'n mynd fel ganache da ni'n galw fod, a chi wedyn rhoid y gwres i ffwrdd, a mae'r chocolate yn toddi a troi. Mor syml â hynny. Reit, da ni yn amlwg eisiau fwy o flas oren rwan. Felly dwi'n gratio crwyn un i fewn at caws mascarpone sgynnau'n fanna rwan. Mae hwnna'n rhyw gaws llyfn neis, da chi'n gwybod, sydd yn mynd, da ni'n reid o'n fel tiramisu, weithiau cacen gaws. A da ni'n eisiau gormod o hwnna eto, jyst rhyw hanner y twb da chi'n gallu brynu o fanna. So mae o jyst yn mynd i wneud mwys neis ac yn llyfn i ni. A beth sy'n dda yw bod yna vitaminau. Mae mwy o vitaminau yma nawr. O, dwi'n falch, o'na esgus sy'n rhaid i ni bita hwn. Dwi'n gallu cael pwdin efo cydbwysedd o fathach drwg a fathach dan efo. Ia, maen nhw'n dweud bod chocolate tywyll y ddau ni hefyd yn dydyn. Reit, oce, so da ni wedi reid y croen yr oran i fewn y fanna rwan. Be dwi am wneud fan hyn rwan ydy, o gynnau ddau wy, lle dwi reid y gwyn wy i fewn y fanna. O, melyn di hwnna. Melyn di hwnna. Efo wedi troi yn ddall yn lliw. Y melyn i fewn y fanna. Yr unig beth swn i ddweud wrth wneud hwn, gan bod ni'n coginio nhw allan llawer, swn i yn awgrymu'r gwylwyr brynu wyau siop i hyn, y rhai sydd gyda'r marc annyn nhw, yn hytrach yn falle rei ffan. Dim ond, chi'n gwybod, pwynt y cyngor. Dim rhaid, ond dyna cyngor swn i ddweud. Efo safona rhan o salmonella di'r marc. Wel, ia, dim bo fi'n dweud bod na'n bych. Dwi'n prynu wyau o ffan gyfag o sy'n fendigedig, ond i'r hwn, swn i yn defnyddio rei o'r siop. Wedyn yr dau wyn amlwg wedi cael ei chwipio. Dwi wedi rhoi 50 gram o siwgr man, siwgr caster i fewn y fanna, a dwi'n mynd i gymysgu gyda'i gilydd. A cymysgu wrth law i fod yn ofalus? Ie, bod yn ofalus rwan, peidio trio cael yr aer na da ni wedi giro i fewn y fanna. Ac os di hwn di oeri digon, mi ddyle bod o rwan, dwi'n credu bod o. Be dwi am wneud rwan ydy ychwanegu'r siocled a cymysgu gyd gyda'i gilydd. Dyna be dwi am. Sybio'r cnestrwyd i stopio'r hen beth o wylian sgramblo ydy'r... Ie, dwi'n eisiau fod yr hyb oeth, ond chi'n gwybod, yn amlwg oedd yr hufen di berwi a ni droi y ffwr y sydd, lle mae'r siocled yn mynd i fod wedi dod o'r gwres i lawr beth bynnag. A dyna ni. Yr unig beth arall dwi am roed i rei chdi bach fwy o flas neis eto, nadolig, rhywbeth debyg i hwn, sgynnau yn y cwpwrdd, gram arniau neu Cointreau neu rhywbeth. Os da chi eisiau rhywbeth fel yna. Gyd i ddewis beth bynnag ti eisiau ei fewn. Mae rei pobl allan blas bach i hynna'n licio beth bach gwahanol. Ydy'r ots neu ydy hwnna'n gweddi'n iawn? Na, ac os da chi eisiau gawch chi jyst rei bach o sydd oren i fewn. Felly, mae mwys gyda ni fan hyn wan, a peidiwch y poeni, mae'n edrych fach, chi'n gwybod bach falle'n ddyfllid, ond mi'n eitho setio. Ond jyst i ddangos yn sydyn iawn, ffordd bach neis dwi'n credu o weini'r hein ydy cymryd oren, tynnu yr sydd ohonyn nhw, felly bod neitha, na ni creu fel yna. Bach o bol braich yna, dweud. Na ni, a beth sydd gyda ni ar ôl y fanna rwan ydy fel yr ffram yr oren. A dwi jyst yn mynd i godi hwn i fewn rwan i'r hein, a dwi'n mynd i rei nhw yn yr oer gallu setio, neu gewch chi neu rei bach potia fel hyn, a dyna cwbl dwi'n mynd i wneud. So dwi am wneud hynna. Mae'r oren yn arbed ar y golchi llestri, dwi'n